Integratioun ass en dynamesche Prozess, net just zu Gonschte vun den Auslänner, mee vun eis alleguerten. Et geet net virun allem ëm politesch Mesuren, an net eleng, mee ëm eng Visioun vum Vivre ensemble, vun enger Cohésion sociale. Wéi wëlle mir Gesellschaft sinn? Faire société ensemble. D'Integratioun geschitt net eleng kulturell, mee och ökonomesch, politesch a sozial. A si berout net eleng op der Verantwortung an Initiative vun den Eenzelen, mee op enger proaktiver Politik vum Staat a vun de Gemengen. Mir hunn alles ze gewannen a wierklech näischt dobäi ze verléieren. Mir brauchen eng staark Integratiounspolitik an dësem wonnerschéine Land Lëtzebuerg, déi virun allem eppes am Bléck huet, en dynamescht Zesummeliewe ronderëm eng fest Mëtt. Dofir fannen ech et ganz wichteg, dass mer driwwer schwätzen, dass esou eng enorm multikulturell Gesellschaft wéi déi lëtzebuergesch eng Mëtt brauch, eng Mëtt, ronderëm déi se sech uerdne kann. D'Geschicht, déi dëst Land Lëtzebuerg schreift a geschriwwen huet. An dozou gehéieren dann eis Sprooch, awer och eis Sproochenausbildung, déi eis mindestens dräisproocheg mécht. Dozou gehéiert eisen demokratesche System, eis Gesetzer, eise Rechts a Sozialstaat, eis Verfassung, eis Kultur, eisen Humor, eis Wäerter, eis Offenheet, vläicht an hoffentlech och eise Bléck an d'Groussregioun an an Europa eraus. Et ass ganz kloer, also beim Auslännerwahlrecht trënn ech total hannert eiser Positioun als csv, well ech mengen, wéi mer et gesot hunn, dass d'Auslännerwahlrecht iwwer d'Nationalitéit soll lafen. Dat heescht, mir sinn der Meenung, dass dat den Integrationsfacteur ass, deen ee brauch. Dobäi wëll ech awer och soen, dass mer ebe grad dofir den Accès zur Nationalitéit, also zu engem Lien affectif zur Nationalitéit, solle verstärken. Ech mengen, dass dat de Wee ass, fir dohinner ze goen a fir dee Lien opzebauen, deen en da brauch, fir dann och gären déi Nationalitéit unzehuelen, fir dann och déi vollkomme Form vun de Rechter, vun de Wahlrechter an Usproch ze huelen.